Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ тӑваттӑмӗш музыка шкулне хальхинчен ытларах ача ҫӳреме пуҫлӗ. Пӗлтӗр пӗлӳ ҫуртне хушма лаптӑксем уйӑрса панӑ. Халӗ унта юсав пырать. Ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсем пирки тата ачасене мӗн ҫӗнни кӗтни ҫинчен Елизавета Зайцева корреспондент каласа парать. Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулне Шупашкарти Ҫурҫӗр-Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗмпе 400 ытла ача. Пӳлӗмсенче тӑвӑр, хӑшӗ-пӗринче чӳрече те пулман. Пӳлӗмсем ҫитменрен педагогсемпе ачасем канмалли кунсенче те музыка шкулне ҫӳренӗ. Халӗ йывӑрлӑхран тухмалли ҫул шыраса тупнӑ. Тӗп хула администрацийӗ музыка шкулне 500 тӑваткал метрлӑ хушма ҫурт уйӑрса панӑ. Вӑл юнашарах вырнаҫнӑ. Унччен унта физкультурӑпа спорт министерствин хушма пулӑшу паракан пӳлӗмӗсем пулнӑ. Савӑнмалли сӑлтавӗ татах та пур. Нумаях пулмасть Шупашкарти Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗ Раҫҫейри ача-пӑчан чи лайӑх 50 ӳнер шкулӗсен йышне кӗнӗ. Шкулта ӑшӑ паракан тытӑма юсаса ҫӗнетнӗ, урайне ҫӗнӗрен сарнӑ, пӳлӗмсене ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсем кунта тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пыраҫҫӗ. Халӗ строительсем ҫурт тӑррине, акт залӗпе фойене ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗвӗ-ҫемӗ ӑстисене тепӗр парне кӗтет. Пӗлӳ ҫуртӗнче музыка инструменчӗсене ҫӗнетӗҫ. Кӑҫал хулара тата тепӗр 14 культура учрежденине юсама палӑртнӑ. Пур ӗҫсене тума Шупашкар хысни 32 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сабина Вишневская, Андрей Шоклев.